Makanya nareku majenneki epua pak barakana wajenneku ya Allah, dosa sapunya tangan ampuni melalui dengan air wudu, Allah akan ampuni. Karena itu mi dosa tangan kami nambahnya pak kato tu jari biasa salah jemput, ada jari pak biasa salah jemput, apalagi nareku di pasaengi utu rambutan, na coba man rambutan naura kacina dia nana meli pak meson. Betul tidak? Manakah betul? Makanya mereka majenneki epua pabarakana wajenneku ya Allah, dosa sapunya tangan ya Allah, dosa sapunya kaki Allah ampuni melalui dengan air wudu, Allah akan ampuni. Dicuci lagi kaki, dicuci lagi muka, dicuci lagi air wudu, dicuci lagi mata. Oh, paling banyak ini dosanya mata pak. Wih,